И почо. Tuetk, ne tuetk, и почо tuetk. Я ум букан tuetk. И хор, и нозюн. Рузи айт хорен ост и патер, айт нозюн ост бу патер. Рузи айт витат айт вицарт кыл хант. Куйки мол анжо марузим, яу хры нозюн патер ост. Рузи айт вар тиша пацен, айт нозюнер, арзук, гуршт, руган пацен. Айт хорер холи воскрэч. Ет нозюниш скияш свор, ет хор пиода. Яв тиша тадам. Речен ди вдък, ди борин вишетгъв, речет ме лъзи. Да и борин вишетгъв, речет лъзи. А едно зюниш, а да борикин вишетгъв, речет лъзи, а ска вдък речен. А да борикин вишетгъв, речет ме лъзи, я хор а ска вдък ръщ. Ръщ, ръщ, дики и му се фит. Я вен чил уджрай дърин, а е чил уджрай дърин ушикеш, дам чил тумбун. Ет каш ръщ, ет ушиквит зед му сафеден дъвит, молет анджон ви дърс чит. Ти иджай визитки, ах молет анджон ви адра карт, ян ръщ хврит ви шкурт. Визитки я вритиш клас арешуен. Я врит шафриш то да гърдан. Я хврит сар витишт, Пърча я върпунцев, я не възем дъхи молит анджон вишхен. Я не върхан. Саеш нахт пайралев, ки спомолит анджон ви куй мъюн. Ед вритиниш ален. Нахт ед вритиш трет хирго бар и хингариш гарцарен. Ед врит върт, ед вритър дуи нот ханен. Ей, ти моли анджон ви вюти, ти стиз вост гист. Ет хингар дэш трэд пыд, ет пыд вост ланг. Я на дрэд вэрэш. Ет бу врытиш, молэд анджон ви юнден. А ет ланг ланг рэш, хати кшун цар ти драхт шхэн. Ки и му сафэд ди чорэ тэрдэш. Я курт вэдг. Я му сафэд ди тэрхан. Тумарэк чажэм вот, устарэк пыд. Цар ти ави пыкал. Речен ди иш кукшхен, а да кукшхен тамоми принда зиндеги кърт. Хъргая ранден савол, ки курет лангър чиз дуо. Хърга хан, а ем кук юбк лангъм и тру лойх пъдарам дъщ, а курам и тру лойх цим юбкан тхчежам дъщ. Ет му сафедът ет хор кашет и кшиен. Ет лан каш тру лойх пыдар ет юбкдешт, я пыд вос баф. А ет кур му сафид, цит юбкан тру лойх чежам дешт, и чежам вос баф. Ар буй чавен, ет му сафид хыхун рэшт, ет каш тхыхун. Рэшт, визитки, ет врыт иш хнэткев, ки молит анджонвен сак возам ди. Ет врыт хан нэй вуз. Я бу ноз юниш кыбыл на царан, ки сакын возом ди. А я хор каш хан, ки кочил уджрай дрын ушеки мардисвав, я виш ханен. Тарак не дисвен, рачен дыхы татшхен, хтатар хан. Я нер хан, ки име чил уджрай дрын ушекеш. Я в тат бовар царт, ки молет анджонвы, ет хор пэтар вызмэт. Я нет воз хтатар нозюн, Ет буйш вотсен хор, царте ви цихонен ай.